Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inu natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna wa yuballighuna ila hubbik. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilaina min anfusina wa amwalina wal ma'il barid. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepadamu akan cintamu kepada kami. Beri kami kekuatan untuk terus mencintaimu. Kami mohon kepadamu sentiasa dapat mencintai hamba-hambamu yang mencintaimu. Ya Allah, kami memohon kepadamu, berilah kami kemampuan mencintai setiap perbuatan, setiap amalan yang dapat mendekatkan kami, menyampaikan kami kepada cintamu. Ya Allah, jadikanlah cinta kami kepadamu dan cintamu kepada kami sesuatu yang paling kami cintai. Lebih kami cintai daripada cinta kami kepada diri kami sendiri, keluarga kami, harta kami. Bahkan lebih kami cinta daripada seteguk air yang sejuk ketika kami sedang kehausan di gurun Sahara. Amin ya rabbal alamin.
Para pendengar jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan setiap apa yang kita lakukan sepanjang bulan Ramadan, amalan-amalan walaupun ia sedikit, tetapi bila kita niatkan semata-mata kerana Allah, insya-Allah Allah akan menilainya dan akan memberinya balasan dengan berganda-ganda. Mari kita isi peluang dan masa kita dengan amalan yang termampu oleh kita. Mungkin ada yang meningkatkan amal ibadah dengan bertadarus, mengkaji Al-Quran, sila. Mungkin ada yang meningkatkan amal ibadah dengan banyak wirid dan zikir serta istighfar. Silakan. Mungkin ia beramal meningkatkan amalan ibadah dengan menyibukkan diri membantu saudara-saudara muslimnya yang kurang bernasib baik, merawat mereka yang sakit, memberi makanan pada mereka yang sedang kelaparan, memberi tempat tinggal pada mereka yang sedang kehujanan dan kepanasan. Silakan. Atau apa sajalah sesuai dengan kemampuan dan kelampangan kita masing-masing. Bak kata Imam Malik bin Anas, Allah membagi amalan atau kemampuan beramal di antara hamba-hambanya ini, sebagaimana Allah membagi rezeki di antara mereka. Sebagaimana rezeki setiap kita yang Allah agihkan tidak sama. Ada yang diberi rezeki, diberi kelebihan dari harta benda, tapi dikurangi dari yang lain. Demikian jugalah beramal, teman beramal. Ada yang mungkin kurang begitu rajin solat, sehingga kalau solat pun hanya solat fardu. Solat sunat sangat kurang. Tapi boleh jadi ia punya kelebihan yang lain. Suka bersedekah. Boleh jadi. Ada orang yang mungkin kurang bersedekah. Sedikit sedekahnya. Tapi Allah lebihkan dia kemampuan beramal dengan berpuasa sunat. Boleh jadi. Yang lain pula mungkin agak malas. Berat untuk qiyamul lail. Boleh jadi. Tetapi Allah lebihkan, beri kelebihan dia dalam menahan amalan. Dengan menyibukkan dirinya, saya kata tadi, menolong orang, meringankan bebanan orang, merawat orang, dan lain sebagainya. Silakan. Allah sendirilah yang akan menilainya kelak. Itu pesanan Imam Malik bin Anas. Ulama hebat di kalangan ahli sunnah wal jamaah.
Sebagaimana Allah membagi rezekinya di antara hamba-hambanya berbeza-beza dan tidak sama. Ada yang jadi jawatan tinggi, ada yang rendah, ada yang jadi petani, ada yang melalui perniagaan, ada macam-macam. Demikian juga Allah bagi amalan atau kemampuan beramal kepada hambanya pun berbeza-beza. Yang mustahak, pastikan dalam diri kita ini, setiap kita ini punya kelebihan dalam satu dua amalan. Jangan dalam semua jenis amalan soleh kita lemah. Dalam ibadah ritual lemah. Dalam ibadah sosial lemah. Dalam amalan-amalan bersifat individu lemah. Dalam amalan-amalan yang lain kurang. Ini kerugian yang besar. Kerugian yang besar. Mudah-mudahan Allah mengabulkan usaha dan permohonan kita. Lebih-lebih lagi bila kita pajatkan dan kita usahakan pada bulan yang penuh dengan keberkatan yang tinggal beberapa hari lagi. Yang pasti, tidak ada sesiapa pun yang tidak diberi ruang dan peluang oleh Allah untuk menambahkan bekalan buat dia bawa ketika ia berpulang nanti berjumpa dengan penciptanya. Sama ada kita sedang sehat ke, sedang sakit ke, sedang sempat, sedang sempit, sedang kaya, sedang miskin, sedang naik jawatan, sedang buang kerja, setiap kita oleh Allah diberi peluang untuk menambahkan amalan. Mudah-mudahan Allah abulkan usaha dan hajat kita. Amin. Hari ini, insyaAllah kita akan teruskan si kajian kita tentang mahabbatullah wa rasul. Cinta Allah dan Rasulnya. Tetapi kita masih bicara tentang bagaimana meraih cinta Allah. Bagaimana meraih cinta Allah. Saya ingat pada siri yang terakhir, saya baru membacakan, yakni cinta Allah dan Rasulnya lebih dari segala-galanya. Tapi kemudian terputus, jadi tidak sempat. Jadi hari ini saya ingin jelaskan. Kita coba uraikan apa maksud poin G ini. A, B, C, D, E, F, G. Yakni poin yang ketujuh. Bagi yang ada buku, lihat muka surat 26. Poin G. Bawah sekali. Cintai Allah dan Rasulnya lebih dari segala-galanya. Kalau dalam kitab Madarijus Salikin, Ibnul Qayyim kata, yakni antuqira mahabahu ala mahabik inda ghalabatil hawa. Wan antatasannam ila mahabbi walau saubal murtaqa.
kita mendahulukan cinta kita kepada Allah, cinta kita pada Rasul-Nya, mengatasi cinta kita kepada selain keduanya. Tentu dengan cara mengalahkan dorongan hawa nafsu. Walaupun amat berat dan amat sukar jalannya. Mendaki Saubal Murtaqa. Amat susah jalan yang tidak dilalui. Karena mencintai Allah dan Rasul-Nya melebihi daripada yang lainnya itu, ibaratnya berjalan, kita berjalan yang mendaki, bukan menurun. Cabarannya sangat berat. Karena apa cabarannya? Hawa nafsu. Saya bacakan dahulu sebelum kita uraikan sama ayat-ayat dan hadisnya. Melebihkan cinta kepada Allah daripada cinta kepada diri sendiri, meskipun dibayangi oleh hawa nafsu yang selalu mengajak lebih mencintai diri sendiri. Artinya, dia rela mencintai Allah meskipun berisiko tidak dicintai oleh makhluk dan harus menempuh berbagai kesulitan dan kesukaran. Dia rela mencintai Allah meskipun berisiko dia kehilangan apa yang dicintainya sebelumnya. Inilah darjat para nabi, di atas darjat para rasul, dan di atasnya lagi ya darjat para rasul ulul azmi. Lalu yang paling tinggi tentunya adalah darjat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda telah berjaya melawan kehendak dunia dan isinya semata-mata karena cinta baginda kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Mari kita simak. Tapi sebelumnya saya ingatkan diri kita sendiri jamaah sekalian ya. Yang kita pelajari kaitannya dengan hati. Saya ulangi, apa yang kita pelajari, tajuk ini, kaitannya dengan a'malul qulub. Agama yang diwariskan oleh Nabi dari aspek kerohanian. Jadi memang tidak mudah. Contoh mudah beginilah. Kalau kita bicara tentang cinta mesti kepada Allah, kita tidak boleh menduakan cinta kita pada Allah. Itu kita faham. Dan kita yakin, kita tidak boleh menduakan cinta kita pada Allah. Kan itu jadi syirik. Itu kita diajar dalam akidah. Kita diajar dalam akidah. Lalu itu bagaimana cara mencintai Allah? Adalah syariat-syariatnya datang. Nabi menjelaskan dari syariatnya. Kalau kamu betul-betul cinta pada Allah, kamu mesti mengikuti aku. Allah suruh Nabi kata begitu. Ikut sunnahnya. Nabi buat, kita buat. Aku buat, kita buat. Nah, itu syariatnya. Itu aspek syariat. Itu kita sudah faham. Alhamdulillah, saya yakin semua sudah faham. Cinta mesti kepada Allah, tidak boleh menduakan. Kalau menduakan cinta kepada Allah, cinta kepada Allah, cinta pada yang lain cinta, sehingga 50-50 umpamanya, tidak boleh. Bagaimana caranya? Apa buktinya? Ya, ikut apa yang Nabi suruh.
Buat yang Nabi suruh, tinggal yang Nabi tegak. Berusaha, bersungguh-sungguh mengikuti ajarannya. Itu syariatnya. Alhamdulillah itu sudah faham. Masalahnya, adakah dengan melakukan apa yang Nabi suruh itu, boleh memberikan dan mendatangkan rasa seronok, tenang, gembira, ataupun masih ada terpaksa? Jamaah sekalian, kalau kita buat apa yang Nabi suruh, karena Nabi suruh, mungkin halangannya hanya satu, malas. Kita hanya perlu melawan malas. Saya ulangi, kalau kita hanya nak buat apa yang Nabi suruh, semata-mata karena itu suruhan Nabi, yang menjadi halangannya satu, malas. Kalau malam apa? Mengantuk. Itu halangan dia. Itu halangan dia. Tapi relatif lebih mudah untuk kita melawan malas. Relatif mudah untuk melawan mengantuk. Tetapi, contohlah kalau kita sholat. Nabi suruh sholat, kalau kita sholat. Alhamdulillah. Yaitu cinta Allah. Sebab Quran kata, bila kamu cinta Allah, kamu mesti ikuti Nabiku. Nabi suruh solat, kita solat. Nabi suruh buat ini, kita buat ni. Nabi Ramadan buat ni, kita buat ni. Ikut apa yang Nabi. Kalau setakat itu, kalaulah setakat itu maksud cinta, ya mas sekalian, halangan, istilah Allah mudah. Kenapa? Paling-paling kita yang boleh, yang menghalangi kita, hanya malas sajalah. Tapi masalahnya, adakah kita telah mendapatkan kenikmatan semasa solat tadi? Solat itu kan mukhatabah dengan Allah. Muamalah dengan Allah. Bercakap langsung, berdialog langsung dengan Allah. Sudahkah kita merasakan keasikan, ketenangan, keseronokan, kepuasan, kelezatan dalam solat? Kalaulah kita belum mendapat kelezatan dalam solat, walaupun solat kita dah ikut apa Nabi suruh, ini kita belum mencapai taraf cinta. Itulah. Sebab itu ramai orang yang kadang, alah yang penting solat lah, Allah pasal Allah, solat masuk masjid, Allah pasal Assalamualaikum, Assalamualaikum, sudah. Seakan-akan karena Allah suruh, kita buatlah. Bukan. Solat itu adalah mukhatabah, dialog dengan Allah. Ada tak rasa puas, tenang, lezat? Sehingga Nabi pun menyatakan bahawa daripada apa yang dapat membahagiakan hatiku adalah solat. Qurratu aini fi solah. Jadi cinta itu letaknya di dalam. Itu bagi aspek kerohanian. Sudahkah kita merasa seronok mentaati Allah, mendapatkan kelezatan? Kelezatan. Bukan ada rasa terpaksa. Bukan ada rasa terpaksa. Mana agak-agak yang lebih memberikan kita kelezatan atau kenikmatan? Berlama-lama berdiri solat atau segera mengakhiri solat? Berlama-lama kita berdialog dengan Allah dengan baca Al-Qurannya, mengkaji wahyunya, atau kita berlama-lama pegang ini. Nah, ini yang perlu kita renungkan. Kalau kita fikir mencintai Allah yakni mengikuti Nabi,
Setakat itulah. Karena Qurannya kata begitu. Nabi suruh baca Quran dalam Ramadan, lalu kita baca Quran. Yang penting baca Al-Quran. 1 juzuk, 2 juzuk, setengah juzuk. Sudah. Maknanya saya dah amalkan, kita dah amalkan perintah Al-Quran. Saya dah mencintai Allah. Karena saya dah mengikuti apa yang Nabi suruh. Puasa suruh baca Quran, bukan. Sudah. Kalaulah pengertian cinta kepada Allah itu hanya setakat itu, ya, saya fikir perlu ditingkatkan pemahamannya. Cinta itu kaitannya dengan dalam hati, bukan di mulut. Bukan dalam perbuatan. Sehingga susah tidak diungkapkan. Sudahkah kita merasakan kenikmatan, kelezatan ketika kita mengkaji, membaca wahyu Allah tadi, firman Allah yang kita sedang berdialog itu? Atau jangan-jangan semasa kita membaca Al-Quran, baca Al-Quran itu perintah Nabi, kita tidak mendapatkan kelezatan dalam bermukhatabat dengan Allah, sebenarnya kita malah mendapatkan kepuasan, keseronokan ketika kita buka ini. Coba, macam mana itu? Nah, ini yang ingin saya sampaikan. Ini yang kita tidak pelajari dalam hal ini. Jadi yang kita tidak pelajari kaitannya dengan aspek kerohanian. Bukan hanya masalah luaran. Saya tak kata itu salah, tapi hanya ada peningkatan. Kan memang iman ini karena takwa ini kan boleh naik turun dia Mas Kiani, ya. Iman ini boleh naik turun dalam fahaman Ahlussunnah wal Jamaah. Dalam fahaman Mu'tazilah, ya biarlah dia. Iman tu kalau iman ada atau tak ada. Hitam putih bagi mereka. Itu apa? Bagi Ahlussunnah iman tu boleh turun, boleh naik, boleh kuat, boleh lemah. Takwa demikian juga. Al-Quran bahkan cuma takau. Macam mana semua? Kemudian bakta, takwa mana boleh naik, boleh turun. Nah, cinta demikian juga kan. Okeylah. Kalau kita dah buat apa yang Nabi suruh, maknanya kita cinta Allah karena ayatnya bunyi begitu. Okey, cinta. Tapi masalahnya, sudah puaskah kita berada pada tingkatan cinta yang setakat itu sahaja? Sedangkan Allah mau menyuruh lebih daripada itu. Jadi, karena cinta itu kaitannya dengan hati, maka sudahkah kita merasa kelezatan, kenikmatan dalam mentaati perintah Allah dan perintah Rasulullah. Baik. Kita baca ayatnya terlebih dahulu satu persatu. Di situ dicantumkan, yakni surah At-Taubah ayat 24. Surah At-Taubah ayat 24. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah berfirman di dalam surah At-Taubah ayat 24. Wahai Muhammad, katakanlah, beritahukan kepada umatmu. Begitulah seakan-akan Allah memberitahu pada Muhammad, tolong beritahu kepada seluruh umatmu.
Katakan pada mereka, wahai umatku, jika sekiranya bapa-bapa kamu dan anak-anak keturunan kamu dan saudara mara kamu, ini yang ada hubungan nasab, wa azwajukum dan pasangan hidup kamu, ini karena perkawinan, dan ahli keluarga kamu yang lain. Sebut semuanya ni. Dan harta benda yang kamu usahakan. Dan perniagaan yang kamu khawatirkan, kamu takuti akan kerugiannya. Serta tempat tinggal, tempat kediaman, villa-villa yang mewah, banglo-banglo yang megah, yang kamu ridha akannya. Bila semua yang disebutkan tadi, mulai pada bapa lah hingga tempat kediaman, lebih kamu cintai daripada cintamu kepada Allah dan Rasul-Nya dan berjihad di jalannya, tunggu oleh kamu sehingga Allah datangkan perintahnya, maknanya azabnya. Dan Allah tidak memberi petunjuk pada kaum yang fasik. Ayat ini sebetulnya ayat ancaman ya mas kalian. Sekaligus ancaman, peringatan, sekaligus sebenarnya kabar gembira. Dan sangat keras ancamannya. Sababun nuzul ayat ini, menurut kebanyakan mufassir, yakni ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan umat Islam untuk berhijrah meninggalkan kota Makkah yang tidak kondusif untuk mereka melaksanakan syariat Islam, pindah ke Madinah. Ingat, ini hijrah adalah perintah Allah. Meninggalkan tanah air, tumpah darah, kampung halaman, tempat tinggal, usaha perniagaan, kebun, rumah dan semuanya lah ke Madinah semata-mata kerana ingin menyelamatkan akidahnya. Bermakna semata-mata kerana cintanya pada agamanya sehingga mereka mesti mengorbankan apa yang mereka miliki, termasuk ayahnya mungkin, anaknya barangkali, keluarganya. Perintah hijrah itu hukumnya wajib. Lalu mereka pergilah. Mereka pergi ke sana, meninggalkan semuanya. Malangnya, walakin minal muslimin, tetapi ada sebagian orang Muslim Makkah waktu itu man rakanu ilid dunya fabaqau bi jiwari amwalihim wa azwajihim wa abnaimul musyrikin. Ada sebagian orang Muslim yang mereka berat sungguh nak tinggalkan Makkah. Mereka tak sampai hati berat sungguh tak rela nak meninggalkan orang tuanya, mungkin anaknya, mungkin pasangan hidupnya, keluarganya, harta bendanya, perniagaan yang telah diusahakan bertahun-tahun, yang sudah senang hidup sudah senanglah, sudah selesa, apalagi yang nak ini pindah ke Madinah yang belum tentu. Lagi pula di Madinah tak ada kawan, tak ada family. Macam mana nanti hidupnya, makan rumah tak ada. Dikurban, sedangkan keselesaan hidup di Makkah perlu ditinggalkan. Mungkin anak perlu meninggalkan orang tuanya yang karena berbeza agama. Ayah meninggalkan anaknya, meninggalkan anaknya di Makkah kerana berbeza keyakinan. Suami mesti tinggalkan istri kesayangannya kerana yang disayang kerana berbeza iman.
Berat. Ada yang sangat berat. Sehingga wahidah minan nisa, ada seorang wanita musyrikah. Perempuan ini musyrikah. Tata'allaqu bi qadamai zaujal muslim. Ia bergayutlah kaki, pegang kaki suaminya yang muslim. Masa itu, kawin berbeza agama belum dilarang. Belum ditegah. Lelakinya, suaminya muslim, isterinya kafir, musyrik, boleh. Tak jadi masalah. Isterinya musyrik, lelakinya muslim, ayahnya muslim, anaknya kafir, anaknya mukmin, orang tua itu ya waktu itu belum ada larangan. Kan larangan kawin berbeza agama itu selepas turun Al-Mumtahanah ya Mas sekalian ya. Ya ini selepas Nabi hijrah ke Madinah itulah. Karena adanya peristiwa perempuan mukminah lah meninggalkan Makkah ke Madinah itulah selepas Nabi menandatangani perjanjian Hudaibiyah itu kan. Jadi boleh dikatakan bukan di awal Islam pengharaman perkawinan antara agama. Jadi si istri yang musyrik ini peganglah suami yang nak pergi, janganlah pergi, jangan pergi. Buat apa nak pergi? Kita adalah suami istri yang bahagia, rumah ada, anak ada, harta benda ada. Jangan pergi. Suaminya sebab salah macam mana? Kalau aku pergi, tentu istriku ni tak mau pergi. Aku nak tinggal rumah. Nak tinggalkan rumah. Tapi bila aku tak pergi, ini perintah agama. Begitulah maksudnya. Jadi suaminya dibujuk, bahkan dipegang kakinya. Jangan sampai pergi. Hatta la yatruka fakana bi yarku alayya. Isinya terus pegang sehingga suami pun rasa hatinya lembut. Hatinya pun hancur, luluh, kalah dengan rayuan istrinya, rayuan anaknya, daya tarikan rumah dan perniagaannya, dan seterusnya lah. Sebagian mereka pula ada yang kana yakhsha dia amalihi wa kasada tijaratihi. Sebagian mereka ada yang takut kehilangan segala kekayaannya, takut perniagaan dibina selama ini akan musnah begitu sahaja. Lalu turun ayat ini, coba bayangkan. Hati tidak mau meninggalkan Makkah kerana beberapa perkara yang sangat disayangi. Sementara Allah memberi amaran, awas. Kalau kamu tidak tinggalkan Makkah semata-mata karena agama kamu lebih sayang apa yang kamu miliki di Makkah. Aku berikan kamu di Makkah, siap kamu. Fatarabbasu itu kalau bahasa kasonya, siap engkau. Ini ancaman yang keras. Fatarabbasu. Taulah kau nanti, siap kau. Coba tak berat macam mana. Mungkin kita berfikir begini. Jika sekiranya orang Muslim di Makkah waktu itu, ketika ayat ini turun, katalah hidup sebatang kara. Katalah. Dia Muslim sebatang kara. Rumah apapun hanya rumah setinggan, umpamanya. Hartanya pun kais pagi, makan pagi, umpamanya. Apa lagi? Ya, hidup sebatang kara, rumah setinggan. Kekayaannya kais pagi, ya mungkin ayat ini tidak jadi, taklah mereka cabar sangat berat. Oh, Allah suruh pindah, aku pindah. Pertama sayang agama, keduanya tak ada benda yang disayangi di Makkah karena rumah pun tak ada, keluarga pun tak ada. Senang nak pergi. Tapi coba bayangkan, jika orang Muslim orang yang kaya raya di Makkah, keluarganya ada keluarga, sangat disayanginya, istrinya yang sangat dicintainya, rumahnya sangat selesa. Tiba-tiba Allah kata, jika kamu benar-benar mukmin,
dan kamu lebih sayangkan iman kamu kepada aku, kamu mesti tinggalkan Makkah ini ke Madinah. Korbankan semuanya. Orang ini kan berbalah bagi. Mana yang lebih dicintai? Allahkah dan Rasulnya yang lebih dicintai ataupun selainnya? Dia sudah tahu. Mencintai Allah itu dengan cara mengikuti Nabi. Dia sudah tahu. Selama ini pun dah ikut Nabi. Allah suruh solat, Nabi suruh solat, dia solat. Nabi suruh silaturahim, dia silaturahim. Sudah buat. Sudah buat. Mana sudah mencintai Nabi. Tiba-tiba Allah masih mau cinta mereka ditingkatkan. Sekarang, aku mau cinta kamu, kamu tingkatkan. Bukan sekadar ikut apa yang Nabi suruh. Bukan sekadar buat apa yang Nabi suruh karena Nabi buat. Tapi kamu ada rasa lezat atau tidak. Nah, berat atau tidak. Nyaman atau tidak. Selesa atau tidak. Meninggalkan segala-galanya di Makkah. Tinggal untuk pergi ke Madinah. Yang di Madinah kamu belum tahu nasib kamu kelak. Semata-mata karena Allah dan Rasulnya. Bila kamu pilih Makkah, pilih kekayaan, siap engkau. Bila kamu memilih Madinah dan hati kamu seronok, tak ada berat hati. Inilah. Kamu tak ada rasa, jangan apalah macam terpaksa. Terpaksa tak boleh. Allah Maha tahu. Ada kan yang hijrah ke Madinah bukan karena Allah. Baca tu dalam hadis 40 ada dah dijelaskan. Saya yakin semua sudah hatam hadis 40. Hadis Arba'in An-Nawawiyah itulah saya yakin sudah semua sudah belajar dan hatam. Bahkan mungkin sudah bukan lagi hadis 40, mungkin sudah hadis 120. Karena hatam 3 kali. Karena hatam 3 kali, mana yang sudah belajar apa? Hadis 120. Karena sudah hatam. Kan di situ disebutkan panjang lebar. Ada yang hijrahnya bukan kerana agamanya. Karena wanita yang dicintai yang tidak dikawininya. Wanita tadi meletakkan syarat. Kamu boleh kawin dengan aku, tapi kamu boleh dihijrah. Kalau tidak, kita putus. Ada hijrah kerana kekayaan, ada harta. Tidak dinilai oleh Allah. Itu bukan cinta. Dari segi syariat, okey. Dari segi syariat, dia dah buat apa yang Nabi suruh. Nabi suruh hijrah, dia hijrah. Sepatutnya dikatakan, dah cintalah. Quran sudah beritahu kita, bila kamu cinta Allah, kamu mesti ikut Nabi. Nabi suruh hijrah, hijrahlah. Cinta kan? Tapi Allah tahu niatnya. Niatnya bukan karena sayang agamanya. Karena sayang pada seorang perempuan yang tidak dinikahinya. Atau kerana inginkan kekayaan yang lebih di Madinah. Apakah ini dinilai hijrah oleh Allah? Tidak. Buat apa yang Nabi suruh, tetapi tidak ada rasa cinta. Tidak ada merasakan kelezatan. Inilah yang dimasukkan mencintai Allah melebihi itu. Kalau setakat buat apa yang Nabi suruh, sudah dikira cinta, wah senang sungguh ya mas sekalian. Saya fikir ya, begini ya mas sekalian ya. Untuk memahami satu ayat, saya fikir tidak boleh kita memahaminya berdiri sendiri. Berdiri sendiri. Maksudnya bagaimana? Begini. Jamaah boleh lihat firman Allah dalam surah Ali Imran itulah contohnya. Coba bandingkan surah Ali Imran. Ayat yang ke-31 itulah. Coba ya sebentar ya. Saya ulangi. Cara mempelajari ayat Al-Quran supaya kita dapat kesimpulan yang lebih sempurna, lebih tepat. Tentunya kita tidak boleh memahami ayat tersebut berdiri sendiri.
Karena antara satu ayat dengan ayat lain itu mungkin ada hubung kait. Saling berkaitan, saling menjelaskan antara satu dengan yang lain. Sehingga bila kesimpulan yang kita ambil itu daripada satu ayat sahaja, tanpa mengambil kira ayat yang lain yang sebagai penjelasan, pelengkapnya, ya kesimpulan kita tak begitu tepatlah. Contohnya dalam ayat surah Ali Imran ayat 31. Di mana ayat ini popular sekali kan? Saya yakin semua sudah memahaminya lah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur. Wah. Ya, ayat yang luar biasa. Muhammad, beritahu kepada umatmu. Qul juga. Wahai kamu sekalian umatku, jika kamu ni benar-benarlah cinta kepada Allah. Kamu kata cinta Allah. Dan kamu mau Allah membalas cintamu. Ya. Jika betullah dakwaan kamu, bahwa kamu mencintai Allah, dan kamu mahukan Allah membalas cintamu, syaratnya, fattabi'uni. Kamu mesti ikut aku tau. Apa yang aku suruh, kamu buat. Apa yang aku tinggal, kamu jangan buat. Ittiba'ur Rasul. Ya ini namanya ittiba'ur Rasul. Ittiba'ur Rasul. Kena buat. Kan sama. Bila kamu dah ittiba'ur Rasul, yuhibbukumullah. Nanti Allah membalas cintamu. Cinta kamu tidak bertepuk sebelah tangan. Bukan sekadar cinta kamu dibalas oleh Allah, Allah ampunkan dosa kamu. Dan Allah, karena Allah itu maha pengampun lagi maha mengasihani. Betul ya? Ayat itu begitu kan? Coba kalau kita fahami ayat ini. Berdiri sendiri. Maknanya asal kita dah ikut apa yang Nabi suruh, ya mana kita sudah cinta. Itu sudah bagus tuh. Tapi kefahaman itu tidaklah salah tapi belum sempurna. Kenapa? Contoh ya, tadi saya sudah misalkan. Ada yang orang hijrah ke Madinah. Yang suruh hijrah itu Allah, betul. Melalui nabinya, betul. Lalu orang ini pun hijrah juga, betul. Maknanya orang ini sudah ittiba Rasul. Sepatutnya orang ini sudah dianggap telah mencintai Allah dan Allah cinta dia. Betul kan? Kalau berdasarkan ayat ini. Kalaulah berdasarkan surah Ali Imran ayat 31, orang yang berhijrah ke Madinah itu sudah kira dicintai Allah dan mencintai Allah karena sudah ittiba Rasul. Tapi tahukah Allah belum mau menerima cinta orang yang seperti ini. Cinta yang seperti ini belum, kerana belum ada unsur rohaniahnya. Allah akan melihat nih aspek rohaninya macam mana. Oh, rupanya dia pergi hijrah ini, walaupun hijrah itu perintah aku, walaupun hijrah itu ittiba Rasulku, tapi nampaknya bukan karena aku nih. Dia bukan karena cintanya kepada aku. Dia tidak merasakan kelezatan dalam berhijrah. Berat hatinya sangat berat. Kalau kita, sebenarnya saya berat sebetulnya meninggalkan Makkah. Saya lebih seronok di Makkah. Tapi pasal perempuan tu meletakkan syarat. Kalau saya nak kahwin dia, kami mesti hijrah, kami kena pergi dah. Tengok tu. Betulkah itu cintanya karena Allah? Merasakan kelezatan hijrah atau sebetulnya ingin memenuhi kehendaknya? Dia mementingkan kehendak Allah atau ingin mendahulukan keinginannya? Maka Nabi kata, fa hijratuhu ila ma hajrat, maka hijrahnya pada yang hijrah. Kalau itu hijrahnya belum karena Allah, hijrahnya kepada perempuan, kepada harta. Itu ayat ini, yakni Ali Imran 31 ini, hendaklah kita kaitkan dengan ayat ini contohnya At-Taubah 24. Oh iya ya. Rupanya kalau kita sekadar buat apa yang disuruh,
Dalam bahasa mudahlah secara syar'i ittiba'u Rasulullah. Tapi sudah atau belum kita mendapatkan kelezatan itu? Itu penting sekali. Kenyamanan, keseronokan. Karena cinta itu letaknya di dalam hati. Dia kata cinta pada seseorang, kepada kekasihnya. Dan dia diberi pulang untuk berjumpa dan berborak. Tapi dalam hatinya sebenarnya, tak seronok langsung berborangannya. Baru 5 minit, seakan sudah sarapan 5 jam, macam mana nak pergi aja. Itu bukan cinta. Itu bukan cinta. Bila betul-betul cinta, mungkin 5 jam terasa 5 minit. Letaknya dalam hati itu. Bukan baru jumpa 5 menit. Rasanya. Ya dia minta dia nak jumpa, akhirnya dia jumpa lah sebagai tanda cinta. Tapi dalam hati, rasanya apa lama sangat ni. Ini dah 5 jam. Baru 5 menit dia kata 5 jam. Itu bukan cinta. Okey, mungkin orang yang dicintai tidak perasan. Kerana dia tidak tahu dalam hati kita. Tapi coba kalau kita bersikap situ hati kita kepada Allah. Macam mana? Nabi Muhammad SAW memang mungkin tidak mengetahui hati pengikutnya. Orang munafik, ya, dilihat dari segi zahir, suruh solat, suruh bayar zakat, pergi perang, bahkan buat masjid. Dari zahir, ya, dari sudah. Itu dikira mahabbah lah kepada Allah. Tapi kenapa Allah tolak? Tengok Allah. Inilah yang dikatakan, yang apa namanya, kata Ibnu Qayyim al-Jauziyah, midah ghalabatil hawa. Jadi mesti ada apa ya? Dikalahkan hawa nafsu itu. Betul-betul apa ya? Dilawan sekuat tenaga. Wa alamatu hadzal ithar, tanda bahwa orang itu seorang benar-benar telah mendahulukan Allah. Cintanya pada Allah dan cinta pada Rasulnya. Ke atas cintanya kepada selain keduanya. Selain kepada keduanya. Fi'lu ma yuhibbuhullahu walau kadat nafsuhu takrahuhu. Melakukan apa yang Allah dan Rasulnya cintai, walaupun nafsunya membencinya. Jadi melakukannya itu lebih karena cintanya kepada Nabi. Sehingga kebencian hawa nafsunya sudah dapat dikalahkan. Tetapi kalau dia melakukan apa yang Nabi cintai, belum disertai dengan rasa lazat, masih disertai dengan rasa terpaksa, ini saya kena buat lah. Kalau saya tak buat, rasanya dosa saya. Takut dosa. Nah, di sini belum dikatakan mahabbah yang kita bicarakan hari ini. Saya tak kata itu tak boleh kerana mungkin kita dalam proses ya Mas Kila. Contoh begini ya. Jadi saya sering buat contoh untuk diri saya sendirilah. Kalau jamaah berjalan-jalan lah. Apalagi ya sekarang mungkin sudah mulai dibenarkan kan berjalan-jalan. Agak bebas sikit. Agak longgar sikit. Jalan Kindak Raya mungkin ada gerensi di sana sini. Jalan daripada pukul 11. Jalan cari barang. Tah raun mana-mana lah. Nak beli barang apa tak tahulah. Baju ke beli apa, kasut kan. Sampai pukul 2 belum, masih jalan pukul 3. Dah tahu 3:30 dekat 4. Belum solat zuhur. Mana belum solat zuhur ni? Semana ni? Kita dah dekat-dekat pukul 4 dah belum solat zuhur. Dah 3:45 belum solat zuhur. Hati gelisah. Pastilah. Solat zuhur, solat wajib. Apalagi ni Ramadan. Takkan
Ramadan puasa wajib dia boleh buat solat tahajud. Tak buat pula. Rasa bersalah tu kuat sekali. Sementara masih banyak kedai yang dia belum pergi. Wah, ya doa, tak boleh. Kita kena solat dulu. Kita belum solat lah. Tapi masih banyak. Tak apalah. Kita kena solat dulu. Kawannya mungkin tak solat kerana uzur. Tak boleh lah. Kita kena teruskan. Tak apa. Saya nak solat dulu. Jangan lama-lama tu. Iyalah tak boleh. Tak nak boleh lama tu. Tak boleh. Setengah jam. Jangan setengah jam lama. Kata kawan dia. Yang nak solat. Tak apalah. 20 minit. Mana boleh 20 minit. Banyak lagi kedai kita belum pergi. Kata nak solat. Okeylah 10 minit. Tak nak. 5 minit. Okeylah 5 minit lah. Kawan terpaksa mengalah. Okey, 5 minit aja. Nak beri peruntukan untuk Allah kerana belum solat zuhur. Solat zuhur. Kerana rasa bebanan sangat kuat sekali. Solat zuhur tu ibarat macam bebanan yang letak di baunya sangat berat. Sehingga nak jalan pun susah. Minta masa beri 5 minit. Allah Akbar. Allah Akbar. Assalamualaikum. Astaghfirullahaladzim. Alhamdulillah. Dah. Keluar pula. Okey, okey, kita boleh jalan. Lega selega-leganya. Dalam kajian aspek rohani, dalam kajian ihsan, dalam kajian tazkiyatun nafsi, dalam kajian apa lagi? Qalbun salim. Dalam kajian apa lagi lah istilahnya, terpulanglah. Akhlak ke, dalam kajian tasawuf ke, terpulang. Saya tidak terlalu mahabarat dan istilah. Apa-apa istilah. Tapi yang pasti dekat kajian ini. Orang seperti ini sebenarnya melakukan solat belum ada rasa cinta pada Allah. Solat masih dianggap segi bebanan. Seakan-akan, ya Allah, hamba ni masih ingin jalan. Kenapalah engkau suruh solat? Rasanya kalaulah engkau tak jangan solat kan seronok. Tapi apakan daya, kami tak boleh menolak. Tak apalah, solat dululah. Lepas solat rasa lega. Rasa. Ini bukan masalah lega tak lega. Jika solat kita masih agak seperti itu, jamaah sekalian. Sebelumnya sebagai bebanan. Lepasnya terasa bebanan. Itu solat. Ya, masih kita sebagai bebanan. Kita tidak mendapatkan, belum dengan kelezatan. Itu belum dikira cinta kepada mencintai Allah, melebihi cinta kepada yang lainnya. Walaupun menurut surah Ali Imran tadi, ya, walaupun ikut surah Ali Imran ayat 31 tadi, mungkin kalau kita tanyalah, kita ditanya, adakah orang itu sudah dikira mencintai Allah dan Rasulnya? Mencintai Allah? Kalau jawapan kita hanya semata-mata katalah, berdasarkan zahir ayat Ali Imran 31. Kita kata, ya, dia sudah cinta. Apa tahu? Ya, buktinya dia sudah buat apa yang Nabi suruh. Nabi suruh solat, kata Allah, Nabi suruh dia solat, dia solat. Solatnya pun sudah macam Nabi tadi. Nabi saya tengok sudah. Wuduknya betul, takbirnya betul, sami Allah betul, rukuknya betul. Dah, itiba'ur Rasul. Itiba'ur Rasul. Dan dia tidak mengada-ngada tadi. Ya betul lah. Sudah. Itulah cinta pada Allah. Mungkin. Tidak salah kita menghukum itu. Tapi ingat. Cinta itu tidak setakat itu. Cinta itu letaknya dalam hati. Bagaimana kalau niat orang tadi solat seperti itu? Adakah sudah dikira mendahulukan cinta Allah? Lebih mencinta. Bukankah orang itu, kalau kita lah, bukankah jika kita yang mengalaminya, kita lebih mendapatkan kelezatan, kenikmatan, keseronokan, kepuasan dengan jalan-jalan mengunjungi setiap kedai daripada semasa solat? Coba, lalu mana yang lebih kita cintai? Allah dan Rasulnya kah? Atau jalan-jalan di kedai tadi walaupun tak beli barang? Inilah susahnya. Bila unsur aspek kerohanian ini kita abaikan. Dan ini tidak mudah. Kita kena belajar lama. Kita kena tadrib, tamrin, riyadhah lama. Nak memahamkan mungkin senang. Tapi nak riyadhah. Mana ya nak mengajar hati? Supaya hati dia lebih mudah merasakan ketenangan, keseronokan melalui ketaatan.
Hakikatnya, minta maaf kalau dalam bahasa yang agak kasar, kita masih lebih senang mendapatkan kepuasan, kelezatan, memenuhi kehendak hawa nafsu. Tadi yang jalan-jalan tadi, video shopping tadi, itu kan memenuhi kehendak nafsu. Kita mendapatkan kelezatan di sana daripada mendapatkan kelezatan bermukhotobah, bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kata Ibnu Qayyim, antuk siru mahabbaka, antuk mahabbaka ala mahabbika, mahabbahum ala mahabbika idza ghalabatil hawa. Mendahulukan cintanya kepada Allah dan Rasul melebihi itu maksudnya apa itu? Cinta di sini ya bukan perbuatan ya. Masya Allah. Susah mas sekalian. Memang tidak mudah. Bila bicara tentang aspek kerohanian. Dan ini yang diwariskan oleh Nabi. Saya selalu mengulangi. Nabi mewariskan kita di jamaah sekalian. Iman, Islam, ihsan. Nabi wariskan pelajaran tentang akidah. Tentang iman. Lahilah akidah. Tentang akidah itu. Akidah tauhid ini. Ajarin. Itu warisan Nabi. Yang sekarang kita pelajari itulah. Belajar akidah sana, akidah sini. Akidah yang sekarang bermacam-macam itulah. Macam-macam ada akidah di sunnah, ada akidah salafi, ada khalafi, ada macam-macam, ada khawarij macam. Ya, itu warisan Nabi. Walaupun pada zaman Nabi satu aja kan. Nabi mewariskan unsur syariahnya, Islam. Hukum hakamnya, halal haramnya, fardu wajibnya, haram makruhnya, mubah harusnya, kaifiyahnya, puasa itu macam mana, haji itu macam mana, umrah itu macam mana, kurban itu macam mana. Ini akikah itu macam mana. Ini syariahnya. Dan itu warisan Nabi. Timbullah, masalah buku berjilid-jilid tentang fiqh ala madhahibil arba'ah, fiqh menurut madhab 4, fiqh menurut madhab 6. Ikut Syafi'i macam ini, Maliki macam ini, ulama macam ini, orang dahulu sekarang ini, kalau ulama Saudi macam ini, ulama macam ini. Itu syariahnya. Itu warisan Rasulullah. Sekarang sudah macam. Nah, yang ketiga jangan diabaikan. Nabi mengajar ihsan. Ini aspek kerohanian. Aspek kerohanian. Dan ini sangat-sangat penting. Nabi mengajar makna sabar, makna syukur, makna cinta, makna mahabbah, makna tawakal, makna. Lahirlah sana kitab, berbagai macam kitab. Ibnu Qayyim termasuk jagohnya. Ya, Madarijus Salikin termasuk kitab yang bagian ini ya Mas kan, bukan kitab bagian iman ataupun Islamnya. Lahirlah istilah-istilah sana tazkiyatun nafsi lah, qalbun salim lah, qutul qulub lah. Lahir macam kitab. Biasanya kitab tabarqaik kan. Kitab tabarqaik. Yang boleh lihat dengan apa sifatul asfiya lah, sifatul sofwah lah, tabatul khilatul auliya. Dan banyak lagi. Ada yang mengatakan ini aspek tasawuf. Silakan. Sebab memang tidak mudah. Dan itu luar biasa. Luar biasa. Jangan sampai diabaikan. Jangan sampai diabaikan. Baik. Ya mas sekalian, saya baca kata apa Ibnu Qayyim. Oh, saya baca hadisnya yang hadisnya dulu ya. Coba lihat dalam bukunya. Saya baca hadisnya. Jadi, paham ya apa yang saya sampaikan tadi? Jadi Ali Imran ayat 31 itu cara memahaminya paling tidak tolong dikaitkan dengan ayat yang ke-24 surah atau paling tidak ya, bukan satu-satunya, paling tidak. Sehingga pemahaman kita, oh iya ya, memanglah ittiba'ur rasul dari segi syariat itu sudah dikira cinta. Tapi jangan kita merasa sudah cukup seperti itu. Belum.
Bahkan kata guru saya dulu, saya ya menakutkan juga karena penjelasannya. Dulu tak rasa takut. Masih dijelaskan itu saya tak rasa takut waktu itu. Ya minta maaf mungkin Bang itu masih muda, sekarang sudah tidak muda. Jadi pikiran orang muda mana takut kalau dibunuh itu. Dia kata, kamu jangan merasa lebih baik, katanya. Kamu jangan merasa sudah hebat sebagai orang Islam. Boleh jadi, kata pensarah saya, boleh jadi. Saya tidak suudon, kata saya, tapi boleh jadi. Orang munafik pada zaman Rasulullah, dia kata, ibadah syariatnya, ibadah luarannya, ittiba'ur rasulnya, dari segi luaran lah, jauh lebih baik daripada setengah orang Islam hari ini. Terkejut waktu saya kita. Nak kata tersinggung tak sangat, sebab karena belum faham sangat. Jadi kata, orang munafik pada zaman Nabi, dari segi ittiba'ur rasulnya, boleh jadi lebih baik, lebih sempurna daripada setengah orang Islam hari ini. Saya pun pikir, macam mana orang munafik lebih baik ittiba'ur rasulnya? Kita sudah berusaha ittiba'ur rasul. Kita umat Rasulullah. Kita orang munafik itu, ya Allah, wa'iyadzubillah. Allah jamin masuk neraka. Coba macam mana? Allah dah janjikan masuk neraka. Dia boleh dikatakan ibadahnya lebih baik dari setengah orang Islam hari ini. Takkan terkejut kita. Lalu beliau, saya masih ingat sungguh. Ya baru, ya sekarang maklumat kodimah dipanggil ya. Maklumat kodimah yang ini maklumat muat lama lah. Datang semula, kaji semula setelah kita ya ingin apa ya, meningkatkan kualiti beragama semua seboleh-bolehnya. Penjelasan seperti itu jadi ingat semula. Lalu beliau mengutip sepotong ayat daripada surah At-Taubah. Sama boleh lihat surah At-Taubah. Ayat yang ke-101. Ayat yang mereka kutip, yang beliau kutip. Ini masa belajar tafsir dulu ya. Ini pengalaman tapi sangat berharga. Sebab kata beliau tu yang saya masih ingat sekarang. Ayatnya saya tepatnya tak ingatlah, tapi maksudnya begitulah. Jangan kamu fikir setengah kamu mungkin atau orang Islam hari ini belum tentu lebih baik dari segi ittiba'ur rasul dibanding orang munafik pada zaman dahulu. Wih, teruk sungguh kita, kata saya. Teruk sungguh kita. Ittiba'ur rasulnya kalah. Lalu beliau mengutip ayat ini, surah At-Taubah ayat 101. Wa mimman haulakum minal a'rabi munafikun. Dan sebagian daripada orang-orang Arab Badui yang mengaku Muslim, yang ada di siling kamu, itu sebenarnya orang munafik. Kan dalam agama kita manusia ini dibagi jadi 3 kan? Umat Tuhan dibagi 3 saja jemaah sekalian. Mukmin, kafir, munafik. Mukmin jelas, kafir jelas. Munafik ini diperlakukan sebagai orang mukmin, walaupun hakikatnya kafir. Di dunia berlakukan sebagai orang mukmin, di akhirat masuk neraka sama orang kafir. Itu munafik. Wa min ahli Madinah. Dan juga orang munafik ini bukan kalangan Arab Badui saja, tapi juga penduduk Madinah, kata Allah. Nah, ini dia. Marodu alan nifaq. Mereka ini bersangatanlah kemunafikannya. Jadi bukan munafik yang sikit-sikit, tapi munafik yang betul-betul munafik, tapi munafik yang sudah profesional.
Munafik yang sudah profesional. Sehingga susah dikesan, susah dilihat tanda-tandanya. La ta'lamuhum. Tengok. Engkau tak kenal mereka, Muhammad. Engkau tak tahu bahawa mereka itu munafik. Karena dari segi amalan zahir, tak ada langsung nampak munafik. Solatnya rajin. Engkau suruh solat, engkau suruh zakat, engkau suruh ikut, engkau suruh tinggal. Tak nampak tanda-tanda munafik. Kan kalau tanda munafik, jangan kan apabila solat malas. Quran kata, bila dia ingat Allah sedikit, kan? Munafik. Banyaklah tanda-tanda munafik itu dalam surah At-Taubah ini paling banyak diceritakan sifat-sifat munafik. Ini tanda-tanda. Macam mana tanda yang saya tak nampak sehingga kau tak kenal? Kau tak kenal mereka ini munafik. Dari maksudnya, kata masalah saya dulu, maknanya dari segi zahir, ini dari segi aspek ittiba'u Rasul, luar biasa ini orang. Luar biasa. Nabi pun tak, bagus. Kau pun tak kenal yang mereka ini munafik. Nahnu na'lamuhum, Allah kata. Kami, kata Allah, kami kenal mereka. Tapi kami tahu dia itu munafik. Engkau tak kenal mereka, engkau lihat mereka itu pengikut engkau. Ittiba'us Rasul tadi. Tapi kami melihatnya tak. Dari segi syariat, dari segi zahir, mungkin orang akan hukum mereka ini, wah, ini sudah mencintai Allah dan Allah cinta dia. Mereka surah Ali Imran 31 tadi. Tapi Allah kata, tak. Kami sangat kenal mereka. Orang seperti ini, sanu'adzibuhum marratain. Kami akan siksa mereka 2 kali. Di dunia. Ada masalah, Imran? Halo Imran, ada masalah? Ya, Ustaz, ada tadi sekat-sekat sikit. Sekarang dah okey. Boleh ya? Okay. Tahan 1 jam suku ya. Allah kata, kami kenal mereka. Walaupun ku tak kenal mereka. Tengok. Ini kata pensara saya, wallahu alam ya, jamaah boleh menerima, boleh tidak, tapi waktu saya tak begitu, saya fikir sekali, Masya Allah. Iya ya. Kalaulah orang yang buat apa yang disuruh, tinggal yang ditegah, sudah dikira mencintai Allah dan Rasul. Karena begitulah bunyi ayat Ali Imran 31. Tapi Allah kemudian ingatkan ya, di dalam surah Taubah 24. Iya ya. Kalau itu makna mahabbah, mencintai Allah dosnya lebih daripada itu, bukan sekadar itu rupanya. Letaknya dalam hati. Bukan hanya zahir. Sebab itulah jamaah sekalian, saya tambahkan penjelasannya, kata Ibnu Qayyim. Ini saya belum buat contoh ya. Sebab untuk memudahkan pemahaman nanti ada contoh. Jadi saya tidak tahu sempat atau tidak memberikan contoh. Saya ingin bacakan dahulu apa kata Ibnu Qayyim ya, yang menjelaskan perkara ini. Beliau berkata begini. Mabtalallahu subhanahu wa ta'ala abdahul mu'min bimahabbati syahawat wal ma'asi wa maili nafsihi ilaiha illa liyasuquhu biha ila mahabbatin ma huwa afdalu minhu wa anfa'u wa akhyaru wa adwamu.
Terjemahannya lebih kurang begini. Tidaklah Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji hamba-Nya yang beriman dengan mencintai kehendak hawa nafsunya, suka kepada maksiat, kecenderungan hatinya kepada maksiat, melainkan kerana Allah hendak menggiring, Allah hendak membimbing, Allah hendak mengarah orang itu untuk mencintai sesuatu yang lebih utama, lebih besar, lebih baik, lebih kekal. Waliyujahida nafsahu ala tarkiha lillah fatutiruhu hadil mujahadah mahabbatal rasulillah mahbubil a'la. Dan supaya ia bermujahadah melawan kehendak nafsunya, agar ia dapat melahirkan mujahadah untuk mencintai Allah dan wusul sampai kepada yang dicintainya yang lebih tinggi. Fakullama naza'athu nafsuhu ila tilka syahawat istadat iradatuhu laha wa sauku ilaiha. Setiap kali tarikan hawa nafsu, ajakan hawa nafsu ini menjadi kuat, saat itu jugalah keinginan untuk mencapai cinta yang lebih tinggi pun akan lebih kuat. Akan lebih kuat. Ya, karena ini bahasa hati, ucapan Ibnu Qayyim ini menjelaskan tentang aspek rohani. Sebab itu bahasanya seperti itu. Saya ringkaskan, saya sederhanakan maksudnya. Ya, mas sekalian, orang mukmin yang sangat dicintai oleh Allah, itu Allah akan uji. Cintanya kepada Allah ini ikhlas atau tidak, Allah akan uji. Apa ujian? Bentuk ujian untuk menguji cinta mukmin ini ikhlas atau tidak, jujur atau tidak, yakni diuji dengan mahabbatus syahawat. Allah uji dengan rasa cinta suka memenuhi kehendak nafsunya. Kehendak nafsunya. Jadi jika kita sebagai orang mukmin masih ada keinginan, rasa suka memenuhi kehendak nafsu, itu sebetulnya ada aspek positifnya, kata Ibnu Qayyim. Apa aspek positifnya? Aspek positifnya yakni itulah ujian yang Allah berikan kepada kita untuk menguji kejujuran cinta kita pada Allah atau tidak. Kerana kata Ibnu Qayyim, kalau seseorang cinta kepada Allah yang jujur, tetapi dalam dirinya sudah mati perasaan cintanya kepada hawa nafsu, sudah tidak ada nafsu, maka cinta seperti itu belum dianggap cinta yang tinggi. Sebab itu malaikat cinta pada Allah, betul. Semua malaikat ini cinta pada Allah. Tapi makom malaikat yang cinta pada Allah itu masih kalah. Masih kira rendah, lebih rendah berbanding cinta orang mukmin yang sejati kepada Allah. Kerana apa? Cinta orang mukmin pada Allah itu, cinta itu dapat diraih, dicapai dengan sebab melawan tuntutan hawa nafsunya. Artinya cinta yang diperjuangkan. Penuh dengan mujahadah. Sehingga mujahadah yang dilakukan itulah menambah nilai kualiti cintanya pada Allah. Berbeza dengan cinta malaikat kepada Allah. Mereka cinta tanpa perlu mujahadah. Sebab itu makom malaikat lebih rendah berbanding mukmin yang seperti itu. Sebab itu jika keinginan kita pada hawa nafsu itu semakin kuat,
keinginan untuk memenuhi hawa nafsu semakin kuat, sementara keinginan kita untuk mentaati Allah pun juga kuat. Ya. Jika kita ingin mendahulukan ketaatan kepada Allah, kita terpaksa melawan hawa nafsu. Makin kuat tu hawa nafsu, makin kuat kita melawan. Makin kuat. Ini menunjukkan bahawa cinta kita kepada Allah makin murni, makin suci. Makin murni, makin suci. Tapi, kalau tuntutan hawa nafsu didahulukan, tuntutan Allah dikemudiankan, itu memang dah Shadaqallahul Azim lah. Maksudnya begitu. Jadi nafsu itu rupanya penting. Jadi ibarat apa namanya ya, sampan, ibarat sampan kapal layar, nak berlayar, angin ribut itu adalah pertolongan. Itu bukan musibah, justru itu adalah dimanfaatkan. Bagi pelaut, kapal layar pelaut yang hebat, apabila angin ribut, dia tidak mengeluh, dia tidak putus asa, dia tidak berserah diri mengharapkan angin ribut ini lenyap, tidak. Tapi dia macam mana ia memanfaatkan angin yang kuat tadi. Maka diubahlah posisi layarnya sehingga angin tadi dapat menghembus layar sehingga kapal akan itu maksudnya. Jadi bukan adanya angin ribut dianggap musibah, lalu mengalah, menyerah, lalu berserah mengharapkan angin ribut berhenti, bukan. Nah, ini hawa nafsu. Sebab itu nafsu sebenarnya tidak boleh dibunuh. Nafsu tidak boleh dibunuh. Justru bila seorang itu ada keinginan untuk jalan, keinginan untuk sana kiri, bagus. Lawan dia. Kejayaan kita melawan tuntutan nafsu karena kita ingin mendahulukan tuntutan Allah, itulah yang boleh meningkatkan kualiti mahabbah kita. Sebab itu lain jemaah sekalian, orang yang masih sibuk, masih bekerja, masih berkeinginan untuk itu, tapi boleh melawannya semata-mata ingin menentukan pada Allah, lain makamnya. Jemaah pasti sudah mendengar ya hadis Nabi yang bersabda ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, ayu sedekah afdal?" Ya Rasulullah, sedekah yang paling afdal itu yang macam mana? Nabi kan pernah ditanya. Sahabat bertanya, sedekah yang paling afdal itu sedekah yang macam mana? Sedekah semua baik, tapi tanya yang paling baik, paling utama. Apa Nabi kata? Oh, sedekah yang paling afdal itu yakni anta sedekah, engkau bersedekah wa anta sahih. Ketika engkau masih sehat. Oh, iya ya. Kenapa ketika masih sehat lebih baik? Iya, karena bila kamu sakit, sedekah itu boleh tapi kurang afdal. Karena bila sakit, kamu kurang memerlukan sedekah kamu. Orang yang sakit pasti kurang memerlukan apa yang tidak diberikan. Apalagi sakit yang tak ada harapan sembuh. Minta maaf, katalah ajalnya sudah nampak. Apalah, bagi aja lah kamu nak. Tapi coba kalau masih sehat, saya perlu itu. Sedekah yang kamu berikan ketika kamu takut miskin. Taksal faqra. Kamu takut miskin. Kita takut miskin, kemudian kita masih mampu bersedekah. Itu lebih baik daripada kita dah tak takut miskin. Orang bersedekah, orang dah ada khawatir miskin lah, lalu bersedekah. Boleh. Tapi bila dia masih ada rasa takut miskin, kalau aku sedekah, nanti aku miskin. Kalau aku tak mampu bersedekah, itu apa? Dan kita ingin kaya. Orang masih cita-cita ingin kaya, mampu bersedekah, itu afdal. Kenapa? Kerana melakukan perintah Allah waktu itu, cabarannya kuat. Terpaksa mujahadah melawan hawa nafsu. Ghalabatil hawa.
inda ghalabatil hawa, kata Ibnul Qayyim. Itu dia. Jadi pada itu tadilah disuruh meninggalkan Makkah, kecintaannya pada yang di Makkah istrinya hanya sangat kuat, tapi dikorbankan. Abu Bakar tak ada rasa apa-apa. Itu betul-betul cinta itu. Sahabat yang lain tak ada masalah, dia tak apa tinggal dia. Masya Allah. Suhaib Ar-Rumi, tak apalah. Aku biarkan. Aku lebih cintakan. Sikit pun tak ada rasa berhati. Dibiarkan. Beza dengan cemana aku sebenarnya tak nak sebenarnya ni. Macamnya apa boleh terpaksa dia katanya. Nah inilah yang Allah lihat di situnya tu. Sebab kalau dia dari segi zahir, semua mukmin tadi hijrah. Sepatutnya nilai cintanya kepada Allah sama lah. Sebenarnya Allah menilai mereka cintanya sama karena sama-sama berhijrah. Tapi kenapa ada yang dinilai cintanya, ada yang tidak dinilai sama sekali? Mahabbah di dalam hati. Itu kata Ibnul Qayyim ya Mas sekalian ya. Kata Ibnul Qayyim. Itu saja yang saya sampaikan. Saya tidak sempat memberikan contoh, walaupun contohnya sangat penting bagi saya. Sangat-sangat penting contohnya ini. InsyaAllah nanti saya ada peluang saya ingin sampaikan. Sebab niat saya begini ya Mas Kian ya, minta maaf mungkin ya, ada yang tidak setuju, tapi karena kita mengkaji ini biar sempurna, mungkin setiap satu poin itu saya uraikan semampu yang boleh. Jadi bukan saya baca ya. Sebab itu mungkin jamaah kita merasa sangat lambat. Pelajaran ini sangat lambat. Dan masih muka 20 aja petang. Yang memang itu saya tidak merasa perlu macam dikejar oleh silabus ini. Saya tidak itu. Jadi itu yang mungkin yang tidak setuju ya silakan baca sendiri seterusnya dan itu. Karena saya melihat buku ini bukan apa, tapi ini sebagai simpulan. Gitu. Saya melihat buku di depan kita ini sebagai simpulan. Jadi uraiannya belum ada. Jadi kita coba uraikan. Itu saja. Mudah-mudahan diberkati yang benar-benar Allah. Sila pilih diri. Betul dengan baca Quran dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana fi khusr alladziina aamanu wa amilus shalihaat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.